va kumi vo yimbelela u xiyingisile. Papa Chauke. Hayi va lila swinene. Amen. Amen. Xeweta hi ra ra Yesu. Amen. Xeweta na mfundhisi Mabasa. Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa mhani mfundhisi Mashava va kereke hinkwayo hi ku angarhela. Vayeni va hina va tikisa mavoko hi mi amukela Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Haleluya. A ni ri nyimini nyama yin'wana kumbe va mi hlamusetini mufundhisi. Hayi mara ni kote ku hlula. Ni ku hey hi lava ku heta kahle na van'wanyana. Xikwembu xi hi pfuna xi hi endla hi tintswalo. Haleluya. Hi ku loko u za u khohlola nandza wa hosi loko u vitana altar call ku ta ta mani a ta khongeleriwa na wo ri ku khohloleni. Se Xikwembu xi fanele xi tshama xi hi horisile. Amen. Amen. Hi kota ku hanya van'wana lavo tala. Amen. Hambiswiritano a hi yimani ku khongela. Amen. A hi yeni eritweni ra Xikwembu. A ni nga mi tekeli nkarhi wo tala. Ni ta kota ku endla xikhongelo xa ku mi katekisa. Hosi yi vile na hina ku ta fika sweswi. A hi matimba ma hina, i tintswalo ta Xikwembu. Aleluya. Lava ku ya hlaya rito rin'wana leri nga ta hi tlhontlha miehleketo ka siku ra namuntlha. Leswaku hi va vanhu lava hi hleketelelaka swilo hi mahlweni na ku va hi huma ka levhele ya ku hleketa ku fana na vanhu lava nga tiviki Xikwembu, hi hleketa tanihi vanhu lava va tivaka Xikwembu. Khensa Hosi eka vachumayeli hinkwavo lava nga chumayela kwala xikhongelweni ku va ntirho wu kota ku ya emahlweni. Ha swi appreciate swinene. God bless you. Keep on doing good. May the Lord help you again and again. Haleluya. Khensa swinene Xikwembu a xi mi endle hi tintswalo. A hi yeni ka buku ya Exoda 14, hi lava ku ya hlaya verse number 1, hi hlaya na verse number 2. Hi nga teki tivhese to tala tinhlamuselo ta kona ti nga ta ya ti tala. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Haleluya. Mi nga hi hlayela yona loko mi yi kumile. Exoda 14 verse 1 na 2. Vaisraele va pela Lwandle ro Tshwuka. Kutani hosi Xikwembu xi ku ka Muxe, Byela Vaisraele leswaku va tlhelela endzhaku, va ya gova emahlweni ka muti wa Pi-Hahiroto, exikarhi ka Migidolo ni lwandle. Mi fanele ku gova kusuhi na muti wa Bala-Sefoni, eribuweni ra lwandle. Aleluya. A hi khongeleni. Xikwembu ha ku khensa, hi pfuni, hi kotisa, hi vito ra Yesu. Amen. Mo ni ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge, Nkarhi wun'wana Xikwembu xi pfa xi hi tlheleriselanyana ndzhaku. Hey, a yi twisiseki ngopfu mhaka leyi. Nkarhi wun'wana Xikwembu xi pfa xi hi tlhelerisela ndzhaku. Laha hi hlayeke kona eka buku ya Eksoda, yi ri, Xikwembu xi ku eka Muxe, Byela vana va Israyele va tlhelela endzhaku, va ya va ya gova exikarhi ka Migdol na Lwandle ro Tshwuka. Xikongomelo-nkulu xa ku va Vaisrayele va tlheriseriwanyana ndzhaku A ku ri ku Xikwembu xi kota ku frustrate Faro. Xi ku, Ni la ku endla ku Faro a hlanganana nala wa n'wina. Hi mhaka ya ku loko se Vaegipta va ta, a va fanele va vona mikondzo leyi nga ya hala, va tlhela va vona mikondzo leyi jikaka yi ya hala. Se va nga ha swi twisisi ku vanhu lava helele kwihi. Se Xikwembu xi ku, Za ni mi tlheriselanyana ndzhaku. Ni endlela ku Faro a hlanganana na leswaku a ta hleketa ingaku mi pepetseki kwala mananga kwala, mi le ku tsemelekeni na mananga. Ko va pulani ya mina leyi. Tlhelelani endzhaku. Ma vona, a hi mhaka ya ku olova sweswi. Mi kuma ku hi hundzi hi tindhawu ta ku fana na le Giyani le. Hi ri na torha, xiyimo xi ku xi tika. Ma swi tiva leswi Vaisrayele a va fambisa swona emananga. Loko hi fikile ka Migilisi, Xikwembu xi ku, Tlhelelani ndzhaku mi ya gova Giyani. Ma vona, hi fiki ku vava laha, mara hi byeriwa ku hi tlhelela endzhaku, hi tlhelela aGiyani aBenston. No nyika xikombiso. Ma yi vona ku a hi mhaka ya olova? Mara a va boheka ku tlhelela ndzhaku hi ku Xikwembu xi vulavurile. Kereke ya Hosi, mhaka leyi ni yi tisaka hi ku hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima, hi leswaku Xikwembu xa pfa xi hi tlhelerisanyana ndzhaku. A hi ti-delay hinkwato kumbe ku hlwerisiwa hinkwaswo ku ku nga ku sukaka aka Sathana. Kun'wana i makungu ya Xikwembu. ku xi kota ku hi lunghisela swa le mahlweni. Ti-delays tin'wana i Xikwembu xi swi endlaku ku xi kota ku hi prepare-la. Kun'wanyana va ka hina mi nga delay-anyana mi hlamala ku why swa mina swi salela ndzhaku, why swa n'wana wa mina swi salela ndzhaku swa loyi. Kasi Xikwembu xi endlela ku luya un'wana a phusha a hatla a heta xikolo a kuma ntirho a ta kota ku phusha lowun'wana. Ku hlwela kun'wanyana la ka hina a hi hinkwako ku nga ka Sathana. Ku na vanhu van'wana va nga hlangana na ti-operation tin'wana ta xiyimo leti a ti lavaka mali. Loko a yima a tivutisa a ku, Loko operation leyi a yi yo ni kuma ni nga tirhi, swi vula ku a ni fanele ni fa. Se kun'wanyana va ka hina i Xikwembu xi hi tekaka xi hi tlhelerisanyana ndzhaku ku xi kota ku lulamisa swin'wanyana. I remember ni feyile standard one. Mara sweswi hi kona ni swi vona ku Xikwembu a xo ni tlhelerisanyana ndzhaku. Ni vilela rumbilwana lwa ha ri lutsongo mara lu vilela rumbilwani ku ni feyilini ka one. Ku sukusela laha na ha feyilangi ni za ni huma ka grade 12 ivi ni ya ni ya endla ni trainer sweswi swa vufundhisi ni yo na huma ivi ni vhela ni nghena ntirhweni ni sungula ku rhangela kereke. Lero swi vula ku loko a ni yo rhanga mina ni yile emahlweni a ni to va ni tsutsumeli swin'wana leswi na loko Xikwembu xi ni vitana ku ni vuya hala ka ministry a ni nga ta vuya ni twi mali ya kun'wanyana. A ni ta ku hayi Xikwembu hayi hi xona hayi kumbe a xi to za xi ni dlaya kunene kumbe ni vabya kumbe swin'wana hi ku Xikwembu xi vitana munhu hi tindlela ta ku hambanahambana. Se kun'wanyana va ka hina loko mo langusa lomuya mi nga endleke mi hlwelinyana kun'wanyana kun'wana mi le ku khenseni ka Xikwembu ku ni kote ku fika la. Kun'wana Jehovha wa hi tlhelerisanyana endzhaku. Se sweswi hi humaka exikhongelweni, un'wana a nga hlamala ku, A va ha ku heta xikhongelo mara leswi a va swi khongelela hi nga swi voni hi ku kasi Xikwembu xo hi tlhelerisanyana ndzhaku switsongo ku xi rhanga xi prepare tafula emahlweni ka valala va hina, xi rhanga xi ri lunghisa kahle. Va twa ingaku swi jemile swi yimile kasi a swi yimangi. Loko se xi hi veka etafuleni, hi lava nga ta swi vona ku Xikwembu a xi ri ntirhweni. Yehovha a ri ntirhweni wa ku tisa leswinene aka lava va n'wi rhandzaka. Hi ku vula leswi, Kereke ya Hosi, January leyi hinkwayo leyi a hi tlheriseriwinyana ndzhaku. Ku na swo tala swa n'wina leswi a mi fanele mi pfuka mi swi tirha mara a mi nga ha swi koti. Ku na tindhawu leti a mi fanele mi pfuka mi ya ka tona mara a mi nga ha swi koti. Swo tala a swi yimi ku yima. Van'wana sweswi ni vulavulaka na nhova se yi tati xitandi hi mhaka ya ku nkarhi wa ku yi rimela a ku ri hava. Swi tele leswi a mi fanele mi swi endlile. Mo ni ku eka n'wina a ku ri n'hweti ya ku Xikwembu xi hi tlhelerisela nyana ndzhaku. Mara ku sukusela la namuntlha i siku ra ku Xikwembu xi ri se mi ya emahlweni. Se mi ya emahlweni. Vutomi bya n'wina se a ka ha ri lebyo tlhelela ndzhaku. Se mi ya emahlweni. Ku na swihlovo swa kahle le mahlweni. Ku na ku humelela le mahlweni. Ku na ku goxeketa le mahlweni. Ku na ku suriwa mihloti le mahlweni. Ku na swa kahle le hi yaka kona. A hi ngo backwards never, a hi vuleni. A hi ngo forward we go. Backwards never. Hallelujah. Hi ya emahlweni hi vito ra Yesu. Hallelujah. Xikwembu lexi nga byela Muxe ku byela Vaisrayele va tlhelela nyana ndzhaku. Loko xi va tlhelerisa nyana ndzhaku va ya gova exikarhi ka Migdol na Red Sea. Yi ri vusiku hinkwabyo Xikwembu xi va tirhweni wa ku pfula lwandle. Mhaka ya ku pfuleka ka lwandle ku ve mhaka ya vusiku hinkwabyo. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Vusiku hinkwabyo lwandle a ri ri ku pfuriweni. Ni ri n'hweti hinkwayo lwandle a ri ri ku pfuriweni. Lwandle a ri ri ku pfuriweni. Haleluya! Xikwembu a xi hi pfuli xi hi katekisa. Se i nkarhi wa ku hi hundza hi pela. khapa. Mi ri mikateko a yi tlheli yi ya khapa-khapa. Evuton'wini bya n'wina, mi ri mikateko a yi khapa-khapa. A ka vana va n'wina, a yi khapa-khapa. A ka vatukulu va n'wina, a yi khapa-khapa. I Xikwembu a xi ku hi tlhelelanyana ndzhaku. Haleluya! Xi kota ku prepare, xi kota ku kukula lexiya na lexiya lexi nga lavekiki ku hi nghena endhawini leyi baseke, hi nghena endhawini yo saseka, hi nghena eka ndhawu leyinene. Haleluya! Hosi a yi pfuni yi katekisa. Mi tirhe kahle vana va Xikwembu. Hi 1 I siku ra n'wina ra ku hakeriwa. I siku ra n'wina ra ku tsaka. I siku ra n'wina ra ku tlhandlekiwa hava. I siku ra n'wina ra ku nyikiwa leswinene. I siku ra n'wina ra ku nyikiwa matimba lamantshwa. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. In the name of Jesus. Xikwembu a xi mi endli hi tintswalo. Hi lava ku ya khongela. Hi ku Xikwembu xa matimba Ni rivalela lomu a ni ku blame ni twa inge swa mi swi salele ndzhaku. Ni twa ingaku swa hlwela. U vona swa lavaya swa mina u le ku swi voneni. Kasi hi wena Xikwembu ngo ni tlhelelanyana ndzhaku. Ku u rhanga u lunghisa na lexiya. Kun'wana xi hi tlheleriselanyana ndzhaku ku xi rhanga xi susa valala ndleleni. Kun'wana xi hi tlhelerisela ndzhaku ku xi kota ku susa poison leyi hi nga cheleriwa yona la ndleleni. Yi za yi expire hi A ngo Xikwembu xi na xikongomelo na vutomi bya mina. Aleluya. I remember kulukumba un'wanyana a yimisa bazi a ri na mali ya bazi ntsena. Bazi yi n'wi hundza xikotirini. A vilela mbilu yi vava ku se ni ta famba njhani na? A zama ku chasa tilifiti a lifitiwa hi movha wun'wana. Loko a famba ndleleni a kuma ku bazi yeleyo yi nga n'wi wisa yi wi leyi nga n'wi hundza yi wini vanhu va hangalakile. Se a ku na mina ni fanele ni ku ni wela ka van'wana va nga va va nga hangalaka. A ni swi tivi ku kaya va ta ku ni weli kwihi ni le kwihi. Swin'wana swo mi tlhelerisanyana ndhawu ku yin'wana ya mindyangu yi hundza yi ta kota ku ya emahlweni. Hi ku vula leswi kereke ya Hosi, mi nge khongeli swi helela moyeni swa n'wina. Hayi, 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 swi nge endleki. Xikhongelo lexi hi nga xi endla hi nyikiwa ntswalo wo helela moyeni. Ni ri mi nge khongeli swa n'wina swi helela moyeni. Ma hlamuriwa ene mi hlamuriwa hi laha kukulu. Mi sala mi tsakile. A hi khongeleni hi khensa Xikwembu hinkwerhu ka hina. A hi khenseni Xikwembu kwala hi nga kona. Khensani Xikwembu hi leyi nyama yeleyo mi nga yi vona nkarhi yo mi dlaya. Xikwembu a xi lunghisa swin'wana. Ku lwa ni kuleke. Faro a hlanganana. Xi frustrate Faro na makalichi ma yena na masocha ma yena. Mara katekisa ni mi navelela lembe lerinene ra Makarios 2023. Hina hi kule ku ringana. Ha swi tiva ku Xikwembu xa pfa xi hi tlheliselanyana ndzhaku. Halleluya. Xiyimo xin'wana lexi hi hlanganaka na swona swo pfa swi hi tlheliselanyana ndzhaku. Mara swa hundza ivi hi ya emahlweni. Xikwembu xi khavha na nkarhi lowu a hi tlhelelinyana ndzhaku. Ayayayaya. Halleluya. Xikwembu xa swi endla hi tindlela ta xona. Van'wana mi tlhelerisiwanyana ndzhaku hi minkosi. Van'wana mi tlhelerisiwanyana ndzhaku hi ku huwelela ti tengiwa mindyangwini. Van'wana mi tlhelerisiwanyana ndzhaku hi swilo swa ku hambanahambana. Mara i nkarhi sweswi wa ku ya mahlweni. Nkarhi wa ku ya mahlweni. Va ta Asafu hi tekele risimu mi ta mi ri karhi mi tshunela hi nga sungula kwala hi tshunela ni mi khongelela hi ya hi ndlela yeliya van'wana va kha va yimbelela ni ya ni ya vulavulela mikateko Xikwembu xi na xi katekisa ni nge fambi ni nga mi tlhatekangi mavoko hosi a yi pfuni yi mi katekisa yi mi endla hi tintswalo halleluya glory ya Xikwembu leyi nga kona poto lowu nga laha a wu ve henhla ka n'wina a wu mi endli hi tintswalo hi mi navelela leswinene ku ya emahlweni halleluya mi nga khitheki n'wina mi nga khithiwi hi Sathana halleluya hi laha mi nga ta yimbelela mi ku loko ni na Yesu a ni khitheki ene mi ku mi vulavula ntiyiso a hi yimbeleleni Xikwembu xi na xi katekisa ni ya vulavulela mikateko.